33 años, soltero, Can San Juan Street, Peña Francia, Naga City, Camarines Sur, aki ni Amado Mindones Jr. asin Teresita Briñas, buot mag-agom ki Army B. Cabase, 33 años, Daraga, Can San Juan Street,
Peña Francia, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Arnel Cabase, asin Emily Barbecho. Si Erwin N. Perez, 31 anyos, soltero, kan kay Mito Street, Liboton, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Ernesto Perez, asin Luz Viminda Nomo. Buot mag-agom kay Erica May DC Cao, 27 anyos, Daraga, kan kay Mito Street, Liboton, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Apolinario Cao, asin Annabel D. Chavez. Si Jovi Ray Conda, 21 anyos, soltero, kan Zone 2, Santiago 1, Peña Francia Avenue, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Rolando Conda, asin Melba Ray. Buot mag-agom ki Shane Hill B. Ranyola, 21 anyos, Daraga, kan Zone 2, Santiago 1, Peña Francia Avenue, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Hel Pedro Ranyola, asin Leonela Brul. Si Reynaldo F. Batan II, 49 years old, single, kan Peña Francia Avenue, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Reynaldo Batan, asin Meden M. Fortuna. Buot mag-agom ki Cassandra V. Talagtag, 32 years old, single, kan Peña Francia Avenue, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Raul B. Talagtag, asin Corazon D.Q. Velarde. Sa ikaduwang tawag, si Edsel G. Borja, 38 years old, single, kan kay Mito Street, Liboton, Naga City. Aki ni Edgardo Borja, asin Edna Galon. Buot mag-agom ki Jeneline P. Villamante, 34 years old, single, kan kay Mito Street, Liboton, Naga City. Aki ni Jose Noel Villamante, asin Elenita Pardinas. Si Josel B. Shelos, 33 years old, single, kan Zone 5, Laloma Street, San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Jose A. Shelos, asin Luela L. Balyares. Buot mag-agom ki Joan O. Prononcial, 31 years old, single, kan Zone 5, Laloma Street, San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Ramon G. Prononcial, asin Asuncion B. Operio. Si Miko Angelo U. Palmos, 29 years old, single, kan Barangay Malitlit, City of Santa Rosa, Laguna. Aki ni Jonathan D. Palmos, asin LCS Onciano. Buot mag-agom ki Ruby Ann M. Pardinas, 35 years old, single, kan Zone 5B, San Andres Estate, Molave Street, Peña Francia, Naga City. Aki ni Abner C. Pardinas, asin Rudita A. Mariano. Kung si isay man an may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man magdolok sa satungkura paroko o magdiyan sa opisina kan parokya. Salamat po.
Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan, yaon na kita sa ikakagpitong Domingo nin taon. Ang tema, sa Eukaristiya, kita nagkakasararo sa pagpasalamat sa mahal na Diyos, ninhuli sa mga biyaya na iwinara sa satuya. Minamaot kan Diyos na magkasararo kita gabos, bako lang sa selebrasyon, kundi man sa pagpahiling nin karahayan sa arual daw niyatong pagkabuhay. Ipamibi niyato sa liturhiya ang pagkakaigwa nin makusog na pagkaboronyog. Ang celebrante sa banal na misa iyo si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog po ang gabos. asin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos. Sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu, Sumaray na aga sa indugabos mga tugang. Diyos maray na agaman po. Sa law ka ining misa, ipamibi niya to, ining mga lay Eucharistic ministers, mga bago, asin mga dating lay Eucharistic ministers na giraray manunuga para sa indang kahandaan na maglingkod sa simbahan bilang mga ministro ng Eucharistia sa pagtaoning komunyon sa mga tao asin sa mga naghihelang. Siring man, pamibi niya to, ang gabos sa mga
lolo asin lola. Ngunya na aldaw sa tuyang sineselebrar ang World Day of Grandparents. Diyos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sini Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawad ang astong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherakan, kagurangnan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangnan, maherakan, kagurangnan, maherakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahayan buot. Inuumaw mi ika, inurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugdong Yesu Kristo. Kagurangnan na Diyos, kodero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang asa mo pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nurog, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo. Kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakula sa mo ang sa imong pagkaherak. Tanganing huli, ta ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayong unyan,
tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa munang matungkusan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos ta kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An pagdakol kan mga kakanon sa rundakulang bendisyon na hale sa Dios. Ini mananggad dapat na ipagpasalamat sa mahal na Dios. An enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. Sarong lalaki duminatong hale sa Baal Salisa. Dinara sa tawo nin Diyos na si Elias, ang tinapay na ginibo sa mga enot na bunga. 2 polong tinapay, asin mga mais na bagong gunoon. Sabi ni Elias, ipakakan mo iyan sa mga tao. Alagad ang sa iyang surugoon nagsimbag. Kulang nga ni ini para sa sanggatos katawo. Giraray, nagsabi si Elias, ipakakan mo sa mga tao, hulitaan kagurangnan, nagsabi, sinda makakan, asin igwapang matatada. Ipinakakan niya sa inda. Nagkarakan sinda, asin may natada pa, siring sa sinabi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinatao niya sa to, ang satong kaipuhan. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang satong kaipuhan. Ang gabos mong linalang, magpapasalamat sa imo, kagurangnan. Asin ang sa imong mga surugoon, magpapasalamat sa imo, siring man. Sa indang ibabareta, ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin ang sa imong kapangyarihan, O Diyos. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang satong kaipuhan. Ang mga mata nin gabos na linalang, minatingkalag sa imo, sa takdang panahon, sinda pinapakakan mo, binuka mo ang sa imong kamot, inuotob mo ang kamawatan, ning gabos na nabubuhay. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang satong kaipuhan. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang dalan, mamumoton sa gabos niyang mga gibo, harani siya sa gabos na minaapod sa iya, nintudok sa puso. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang satong kaipuhan. Hale sa iyang selda, si San Pablo sinasadol ang banwaan kan Efeso, napapagdanayon ang pagsararo. Ang pagkasararo ki Kristo, iyo ang dapat napakusugon, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Ako bilanggo, huli sa kagurangnan, minahulit sa indo. Mabuhay kamo na maninigo sa bukasyon na pinag-apudan sa indo. Magpatinuos-tiusan kamo sa pagkamuot, sa bilog na kapakumbabaan, kahuyuan, asin pagkamatinios, gibuha ang gabos nindong makakaya, tanganing mapadanay, ang pagkasararo sa Espiritu, asin katuninungan na minabugkos sa indo. Saro sa ng hawak, saro sa ng Espiritu, siring na saro man sana ang paglaom na pinag-apudan sa indo. Saro sa ng kagurangnan, saro sa ng pagtubos, saro sa ng pagbunyag, asin saro sa ng Diyos na Ama, nin gabos.
labaw sa gabos, huli sa gabos, asin yaon sa gabos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Dios. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas sa ibong napangpang kan danaw sa Galilea. Sinunod siya nin mga tawo, huli tanahiling ninda ang mga milagro na ginibo niya sa mga nagihelang. Si Jesus tuminukad sa bukid, asin duman nagtukaw, kaibaan sa iyang mga disipulos. Haranina ang Pasko, pintakasi kan mga Hudiyo. Si Jesus nangalagkalag, asin kan mahiling ang kadakol na mga tawo nagsabi kay Felipe, "Sain kita makakabakal nin tinapay na ikakapakakan sa mga tawong ini?" Sinabi niya ini bilang pagtukso kay Felipe, aram niya kung ano ang sa iyang gigibuhon. Si Felipe nagsimbag, "Ang sweldo sa 200 na aldaw, kulang na ibakal, tanganing ang lambang saro magkaigwanin sarong tinapay." Saro sa mga disipulo, si Andres, tugang ni Simon Pedro, nagsabi, "Mayaki digdi na igwang 5 tinapay, asin 2 sira. Alagad piraman ini sa kadakol na mga tawo." Si Jesus nagbuot sa inda, "Patukawan nindo ang mga tawo." Maduot duman sa lugar na ito, asin 5,000 lalaki ang nakatukaw. Kinuan ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat, asin ipinatao sa mga nagturukaw. Siring man ang ginibo sa mga sira. Itinao sa inda ang kaya nindang kakanon. Kan mabasog na, nagsabi si Jesus sa mga disipulos, "Tipunan nindo ang natada, tanganing dai masayang." Tinipon ninda, asin kag 2 basket ang napano kan mga natada sa 5 tinapay. Pakahiling kaining milagro na ginibo ni Jesus, ang mga tawo nagsabi, "Totoong iyo na ini ang propeta na madigdi sa kinaban." Naaraman ni Jesus, nadadagopon siya ninda, asin gigibo na hadi, kaya hilom na nagpasiring sa bukid, siya sa nangsaro. Marhay na bareta, kan sa tuong kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. maray na aldaw liwas sa indugabos mga tugang. But kumpunan ang sa kuyang paghiras, gamit ang mga tataramon, susublion ko ang mga tataramon sa salmo responsoryo na sa tuyang binasa. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinataon niya sa to ang satong kaipuhan. Pwede pong uliton yan. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinataon niya sa to ang satong kaipuhan. Mga tataramon, kan pagmidbid nyato sa karahayan ning mahal na Dios. Na ang gabos na oya sa to, ang gabos na igwa kita, ang gabos na bagay, bakulangan pagkakan na nakakabasog kan tulak. But every sort of blessing, whether big
trivial blessings na minaabot sa buhay niya to, hali gabos sa mahal na Diyos. Ang mga oportunidad na minaagi sa buhay niya to, ang maugmang familia na itinao sa tuya, ang maray na salod, ang kaugmahan sa buhay, ang maray na trabaho, ang gabos na bagay, gikan sa mahal na Diyos. Inaapod niya to siya na Ama, because He is the one who provides us of anything we need. Hali sa iya ang gabos. Kaya maninigo lang na midbidon niya to ang karahayan ng mahal na Diyos. Pirado sa satuya ang nagbibilang kan mga blessings na minaabot sa satuya arual daw. Kasi kadakla na beses, dahil naman kita ning panahon, tanganing ikonsidera ang kadakol na mga bagay na minaagi sa buhay ta arual daw bilang biyaya. Salamat sa mga okasyon na tinatawang kita nin pagkakataon na magkaigwanin magagayon oportunidad sa buhay. Bako na dapat yatang ipagpasalamat iyan sa maray na salud o kaya sa kusog nin buot sa pag-atubang sa mga problema, sa kakayahan na maghanap kan mga pangangaipo, miski tikapo asin kulang pananggad, ang gabos na bagay gikan sa mahal na Diyos. Kaya, ang liturhiya nagpapagiron sa tuya of the need to be grateful, ang pangangaipo sa pagpasalamat sa mahal na Diyos. Taano? Gikan sa iya ang gabos. We see the generosity of God sa buhay niya to. Sa kada selebrasyon kang Eucharistia, nahiling niya to kung paano ang mahal na Diyos nagtatao sa satuya. Kan buhay niya sa paagi kan komunyon na satuyang inaako. Tanganing pabasugon, bako lang ang satuyang hawak, kundi urog sa gabos ang kalag na nangangaipo kan biyaya, kan grasya nin mahal na Diyos. Ang kasimbagan sa pagiging marahayo ning mahal na Diyos, iyo man ang pagiging matinao. Kung kita nagaako, it is but right na kita magsimbag sa pagiging matinao ning mahal na Diyos. Kaya ang pangapudan man sa tuya, nakitaman maghiras. Asin sa paghiras, mahiling niya ito kung paano binibindisyonanin kagurang, asin minumultiply ning mahal na Diyos ang mga biyaya na yaon sa satuya. Sa opening prayer, nadangog niya ito, hinahagad niya ito sa kagurang na nalugod ang mga karahayan na minalipas. Po sabi yun, itong mga material value kan mga bagay na yaon sa tuya na malipasan na, nagikan sa mahal na Diyos, magamit lugod niya to, sabi sa opening prayer, tanganing matungkusan ta ang mga bagay na nagdadanay. When we share our blessings to others, the Lord multiply our blessings. Bako lang sa paagi na nagdadakol ang bagay na igwa kita. Ta kasi ang totoo, nagkukulang kung naghihiris kita ng dikit, naiinahan ang tipon ta. Pero itong kaugmahan na kita makapaghiras, that is a blessing. Asin ang bendisyon ng mahal na Diyos, nahuli kan karahayan sa tuyang ipinahiling bilang kwentang balos sa iyang labing pagkaherak o karahayan sa satuya. Ang blessing tanyaon duman. Asin ang material value kan mga bagay na igwa kita sa tuya pang naaako na mas dakula pa kaysa sa halaga kan bagay na sa tuyang itinatao. Dito yan makukwenta, dito yan makukwantify ang bunga kan karahayan asin paghiras sa tong itinatao. Kung sa tuyang binibilang ang biyaya ning mahal na Diyos, sinhuli ka iyan, kitaman na tatawan ning okasyon na maghiras sa iba. Pero aram po niya to, ang mga kaulangan para sa to, tanganing maghiras. Father, ano man po ito maghiras pa, kukulang pangani sa muya ini. Kung iyo po, saro sa mga kaulangan niya to sa pagtao, iyo ang katotohanan na kita nangangaipo. Asin na kita pirming tika po. Huli ka iyan, pero nauulang kita na maghiras asin magtao ta ano, kulang pangani ni sa mo. Kulang pangani ni para sa pagkakankan sa muyang familia. Kulang pangani ni para sa pambayad sa kung ano-ano mga kaipuhan sa harong. Ano to kaipuhan ming maghiras? Sa inot na babasahon, igwaning sarong lalaki na nagduman ki Propeta Eliseo, may darang pagkakan trigo asin tinapay. Sa panahon ng taggutom,
Igwan ning lalaki nagdara ki Eliseo, sa surugo ni Eliseo, nin tinapay asin trigo, tanganing itao, tanganing ipakakan. Sa Ebanghelyo, isa ang nagtaon ning 5 tinapay, asin 2 sira. Bako man ito mga tao na may mga balon na nagsusunod kay Kristo, kundi sarong aki na kung iisipon, mayo maning trabaho, mayo maning kakayahan. But out of his generosity, he brought what he has, tanganing itao, kay San Andres, asin itao kay Kristo, tanganing ipakakan sa mga tao. Minsan hinihiling niya to. Pirmi sa nakitang kulang. Kaya di niya to kayang magtao asin maghiras. Ano nagdududa kita sa karahayan ng mahal na Diyos, sa providensya ng mahal na Diyos, na iyo nagtatakaon nga bus para sa satuya. Kung paano itong kulang, sabi nga ni itong surugo ni Propeta Eliseo, kulang niya init, tanganing ipakakan sa sanggatos. Pero sabi ni Propeta, itao mo sa inda asin ipakakan mo. Susog sa sabi ng kagurangnan, dahil magkukulang. Anong nangyari? Sobra pa nga ni. Sabi ni San Andres, kagurangnan, igwadig din ng 5 pidasong tinapay, 2 pidasong sira. Alagad kulang man init, tanganing ipakakan para sa inda, sa 5,000 tao. Binindisyon na ng kagurangnan, asin itinao sa mga tao. Ang gabos, nagkakan susog sa indang pangangaipo, sin kagustuhan, igwa pa nga ni sobra. Ano ta kaipuang kitang magtao, miski kulang sa satuya? Precisamente, ulit akong igwaman dapat na maka-midbid, asin makahiling kan pangangaipo kan pagtao. Kita na nangangaipo, tanganing maaraman kan iba, na miski kita igwanin kulang, kaya tang maghiras ta, ano? Minimidbid ta ang karahayan ng mahal na Diyos sa buhay niya to. And when we learn to share what we have, ang biyaya padagos na nagbubulos asin itinataon ng kagurangnan. Itong kanta na pirmi niya itong nadadangog sa misa, ikapalan kagurangnan, an makakahipno. Ikapalan kagurangnan, an makakapano. Dahil man talaga pirming nagsusubra ang mga bagay na yaon sa satuya. But when we have that kind of attitude, huli kan karahayan ng mahal na Diyos, kaipuhan kong maghiras, huli tainan maninigo, na sa kong gibuhon bilang sa iyang surugoon. Minsan, nakakaugma, yan bagang mga social experiments sa TV, mahiling niya to. Ito mga tios na tinatauanin pagkakan, kan mga tao, mantang binibidyohan, dahil sila nag-aaram na pinagbibidyohan, tinatauanin pagkakan, pero anong gigibuhon ka itong tinatauan? Kuku ano sa naandikit dumang si tinaong pagkakan? Dahil niya magkakanon gabos, kakakanon gabos, pag hinahapot, ano po ito dahil mo kinakan? Ay, igaw pa po kaya nga, si aki ko, o kaya si sakuyang ina, nangangaipo man kang pagkakan. Share na lang kami nga, makanamit man siya. Itong sobrang katikapuhan ng tao, itong sobrang pobre, sinda palagod igwa ning bukas ning buot, na magrumdom sa pangangaipo kan iba na nangangaipo. If we can only have that kind of attitude to share what we have with others, siguro dakol pang mga tao ang mapifeel ninda na blessed man sinda miski sa indang katikapuhan. Sa laog kaining liturhiya, inimpirmi na sa itong pinagseselebrar ang generosity ning kagurangnan, ang sa iyang pagtaok sa tuya kan sa iyang sadiri, bagay na hinahagad niya na sa tuya manahipnuan, kan parehas na karahayan nin buot sa paghiras kan mga biyaya na igwa kita. Sabi ko, kung kita naghihiras kan mga material na bagay, mas dakol pang biyaya ang inaako niya to. The material blessings we give are given back to us in a form of spiritual blessings. Ulit ang minumultiply nin kagurangnan ang mga biyaya na itinatao niya to sa iya. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang sa tong mga kaipuhan. Kaya kita man maging instrumento niya kan padagos sa paghiras kan karahayan na iyan sa tuyang kapwa. Amen. Ngunyan, isusunod po niya to ang pag-instalar asin pagbago kan panuga nin mga ministro kan banal na Eucharistia
Sinda po aapodon asin ipipresentar ni Virgilio Abiada II ang sa indang pamayong lingkod. Ginagalangan niya mong kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Culvera III, Banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang mga tugang nyato na pinili na maglingkod bilang mga ministro kambanal na Eucharistia, na sinda Juan B. Azor Jr., Uya ako. Eugene Nerio R. Alanes, Uya po ako. Jose Marie F. Rostia, Uya po. Ipinahayag ka nama ang misteryo ng kaligtasan, asin ini nautob sa paagi kan bugtong na aki. Nagtukdo si Yesu Kristo asin tinugdas sa simbahan, tanganing makahirasa sa iyang misyon ay pagrukyaw ang marhay na bareta sa bilog na kinakban. Bilang mga ministro sa liturhiya, kamo madistribuer mahiras ang hawak ni Kristo, sinmata oning tunay na pagsaksi ka ini. Makakatabang kamo sa pag-utob kan misyon, uutubunin do ang sarong mahalagang katungdan sa kristyanong komunidad. Maglilingkod kamo sa pagpapatalubo kan pagtubod sa paagi kan hawak ni Kristo. Ipagrurukyaw nindo ang kagurangnan sa banwaan na nagtitiripon para sa selebrasyon kang liturhiya. Tatabangan nindo ang mga tao na makapag-andam para sa maninigong pag-ako kan mga sakramento. Ipagrurukyaw nindo ang mensahe ng kaligtasan duman sa mga dai pa nagtutubod. Sa paagi kan sa imong sa indong misyon, makakatabang kamo sa pagdara kan gabos sa pagtubod sa Dios Ama, asin sa iyang aki na ipinadara niya para sa kaligtasan kan kagabsan. Sin sa paagi kan tunay na pagtubod na ini, makakamtan kan gabos ang buhay na daing kasagkoran. Bilang pagkuyog nindo sa kabutan kan Espiritu Santo, magindayupot kamo sa indong mga katungdan bilang ministro kang liturhiya. Danay nindo ining paghurup-hurupan, tanganing sa lambang aldaw, urog na mapararom ang sa indong pagkamuot sa banal na Eucharistia, sinman sa paagi, ang sa indong tataramon asin gibo, makapagtao kamo ni saksi, kan presensya ni Jesus bilang sa tuyang paratubos. Bilang mga maako kang katungdan na maglingkod sa simbahan, bilang mga ministro, na naglilingkod sa selebrasyon kang liturhiya, ipahayag nindo ngunyan, ini mga panuga sa atubang nin Dios sinbilog na simbagan. Simbagon tabi nindo in maninigo ng mga minasunod na kahaputan. Ano nanunuga kamo na idudusay nindo ang sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro na dayupot sa tataramon sin sa pag-ako kang tinapay nin buhay? Opo, naninigo kami. Opo, nanunuga ako. Opo, nanunuga ako. Nanunuga kamo na danay kamong magin maimbod sa pag-utob kan katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga ako. Nanunuga kamo na igagalang asin susundo nindo ang mga pagbuot kang simbahan na ipapahayag sa paagi kan sa iya mga pamayo, urog na ang dapit sa katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga ako. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi nin padago sa pag-adal asin pagsaksi ka ini, sinurog ng gayo sa maimbod asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eucharistia. Opo, nanunuga ako. Lugod ang Diyos sa nagpuon asin nag-apod sa indo sa karahayan, giyahan kamo sa indong gibo, sin papagkamiton ang sa indong minamawot. Amen. Amen. Ngunyan, bibindisyonan ang mga ministro kan banal na Eucharistia. Matindog po ang gabos. Mga tugang ki Kristo, hagadon ta sa Dios Ama, na bindisyonan in mga pinili na maglingkod sa paagi kan ministeryo,
kan paghiras kan hawak ni Kristo. Ipamibi niya to na maging sindang maimbod sa pag-utob, kan katungdan na itinaw sa inda, na ipagrukyaw ninda si Kristo sa bilog na kinakban, asin makapag-umaw sa langit no na Ama. Ininahagad mi, uli ki Kristo, sa tong kagurangnan. Amen. Diyos na kagurangnan, burabod kang gabos sa karahayan asin liwanag, pinadaramo ang sa imong bugtong na aki, tanganing ipahayag sa katawuhan ang misteryo ni sa imong pagkamuot. Bendisyon ni ini mga tugang nyamo ki Kristo, na maako bilang mga ministro kan banal na Eukaristiya. Lugod danay nindang paghurup-hurupan ang sa imong misteryo. Magtalubo sinda sa pagtubod, sa tamang pakasabot, kan tunay na presensya ni Kristo sa forma nin tinapay, sin maimbot ninda ining ihiras sa gabos sa mga tao. Ininahagad mi, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Susunod na niya to ang pagbindisyon kan mga medalya asin pictorial cross. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran nin kagurangnan. Na nagibo nin langit asin daga, Ang kagurangnan, mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. mamibi kita. Amang makakamhan, pinili mo ang sa imong aki na maging tagapag-ultanan sa bagong tipan. Warasan ang sa imong bendisyon sa imong mga pinili. Ining mga bendisyon, warasan ang sa imong mga bendisyon sa mga medalya asan krusifiyo nagagamiton kaining mga ministro kang Eukaristiya. Ikabalangibog ninda sa mga banwaan ang sa imong tataramon, asin ikapalakop ang tinapay nin buhay. Maging lugod sindang panalmingan sa pagtubod asin pag-utob kan mga banal na tugon, ininahagad mi, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw ang gabos. An pagtao asin pagtakod kan medalya asin krusifiyo, tanda kan pag-ako kan sadiri sa Dios, ini itatao kan sa tungkura paroko sa mga bagong ministro kan banal na Eukaristiya. Ako ay ining medalya asin krusifiyo, simbolo kan pagtao mo ang sa imong sadiri sa Dios sin sa iyang altar. Sin sa pagiromdom mo sa imong katungdan bilang tagapaglingkod ni Kristo na sa imong pinangakuan. Amen. Ako ay ining medalya asin krusifiyo, simbolo kan pagtao mo kan sa imong sadiri sa Dios asin sa iyang altar, asin pagiromdom mo sa imong katungdan bilang tagapaglingkod ni Kristo na sa imong pinangakuan. Amen. Ako ining medalya sin krusifiyo, simbolo kan pagtao mo kan sa imong sadiri sa Dios sin sa iyang altar, sin pagiromdom mo sa imong katungdan bilang tagapaglingkod ni Kristo na sa imong pinangakuan. Amen. An kandila simbolo nin liwanag, sa pagserbi ninda sa altar, lugod si Kristo an sa indang ilaw sa dalan, tanganing makaabot sinda sa buhay na daing kasagkoran. Ako ang kandilang ini bilang simbolo kan langit no na liwanag, kung saan kamo inaapod na makisumaro sa iya, sa paagi kan paglingkod sa altar nin Dios, siring sa aki nin liwanag na iyo si Kristo. Amen. Amen.
Ngunyan isusunod ang pagbago kan panuga kan mga dating miyembro kan ministro kan banal na Eukaristiya. Bilang mga nag-ako kang katungdan na maglingkod sa simbahan, bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kang liturhiya, giraray ipahayag nindong ngunyan ang mga panuga na sa indong ginibo sa atubang ninyo sinbilog na simbahan. Simbagong tabi nindo nin maninigo ang minasunod na mga kahaputan. Ano nanunuga kamo na idudusay nindo ang sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro na dayupot sa taramon asin pag-ako kan tinapay nin buhay. Opo, nanunuga ako. Nanunuga kamo na danay kamong magin maimbod sa pag-utop kang katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga ako. Nanunuga kamo na igagalang asin susundo nindo ang mga pagbuot kang simbahan na ipapahayag sa paagi kan sa iya mga pamayo. Urog na ang dapit sa katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga ako. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi nin padago sa pag-adal asin pagsaksi kaini. Asin urog ng gayo sa maimbot asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya. Opo, nanunuga ako. Lugod ang Diyos na nagpuon asin nag-apod sa indo sa karahayan. Giyahan kamo na sa indong gibo asin papagkamiton ang sa indong mga minamawot. Amen. Matindog po ang gabos. Diyos na kagurangnan, burabot kan gabos na karahayan asin liwanag, pinadarama sa imong bugtong na aki ang tataramo nin buhay, tanganing ipahayag sa katawuhan ang misteryo kan sa imong pagkamuot. Lugod sa danay nindang pagurupurop kan sa imong tataramon, magtalubo sinda sa pagtubod sa tamang pakasabot, sin maimbod ninda ining maipagrukyaw sa gabos sa tawo. Ininahagad me, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tanda kan sa indang pag-ako asin kan sa tung pakisumaro sa indang kaugmahan, kita gabos maurupak. Balik na po kita sa tukawan. Sa to na pong ipahayag ang satuyang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Ama na nagwawara sa to, kan sa tuyang araw-aldaw na kakanon, asin nagmamangno kan sa tuyang mga pangangaipo, ang simbag sa lambang pag-arang kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayokan simbahan, makabaing sa pagkamatinao, kan aki sa ebanghelyo, asin makaheras, kan sa indang rugaring sa mga daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makagamiaw kita sa satuyang katungdan para sa mga nagugutom, mga pinabayaan, asin mga kasaraditan sa sosyudad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing an mga nahahadit asin nahohorasa sa satuyang komunidad, mag-ako nin bagsik asin kusog buot hali sa Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, mga nakukulugan, mga nagsasakit asin mga nagmumundo, mapakusog kan pag-anduyog asin tabang nin sa indang mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an pagkagutom, kan mga gadan para sa buhay na daing kasagkoran, maranga kan presensya kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa paghimati mo sa mo. Nagsasarig kami sa imong pagmangno para sa karahayan kan sa imong linalang. Nagsasarig kami, natatawan mo kami kan sa imong katuninongan, asin kan samuyang mga kahagadan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako, sa indong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Ako ang mga atang na dinudulot mi hali sa imong pagkamatinao. Tanganing ang mga orog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, sin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na magkakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay ning tao. Sa pagtios, pinaraan niya ang sa mga kasalan.
Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kaiba kan kadakol-dakol na angeles sin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurahang na Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ni mga atang namimiibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tayo na ang sakuyang hawak, ay dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tinian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurahang na ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwa, ipinapahayag, sagkod na ikamagdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, singkalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan,
sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, hasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, inisiri sa langit. Ansa mo kakanon sa rualdaw, hitao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiidi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kasi ay mong pagkaherak. Magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong ang samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamonin katuninongan. Peace be.
kan mga kasala, kan ginaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin an sakong kalag, mao-umayan.
Mamibi kita. Kagurangnan na kinabang kami kan Justo na sakramento. Andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Warasan na mimibi kami, tanganing ining atang na siyaman sa naang nagtao sa mo. Sa day masabing pagkamuot, magdarasa sa mong kaligtasan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Inaapodan po ang gabos ng mga lolo and elderly lolo, lola, magpasiring sa inutan para sa pagbindisyon. Mamibi kita, pakiduko po kan mga payo. Mga aki, bagwa sa samuyang puso, sa puso kan sa mong sabi sa tabang kang sa imong bugtong na aki. Hindi madara sa kamunduanin pagsusulo-sulo, kamunduanin pagsusulo-sulo. Tabangin sinda na sabuton ang sa indang futuro nin may panibagong paglaom. Asin gibuhon sa mong kakurangnan. Amen. Amen. Kan Divino Rostro, asin Traslasyon Procession, Setyembre 20, ang Centenary Celebration, anibersaryo kan pagkorona kan imahe, asin sa Setyembre 22, iyo ang kafiestahan ni Ina. Si gusto na magdolot nin pamisa, asin magtao para sa burak ni Ina, makukoa sa atubangan kan simbahan, asin opisina kan parokya. Ngunyan pong Domingo, magkakaigwa kita nin second collection para sa Philippine Mission Sunday. Ang kantidad na satong itatao, tabang nyato para sa Filipino Diocesan Priest Missionaries kan Mission Society of the Philippines.
Ini po itatao sa opisina kanikonomo sa residensya kan Arsobispo. Financial report, collections for the week, July 15 to 21, 2024. Cash receipts, daily collections, 19,913. Sunday collections, 43,275. Collection boxes, 11,312. Total collections for the week, 74,500. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Mrs. Estrella Revilla, Mrs. Baracenas, Balang and Bergonio family, and anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Permado Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong bendisyon espiritu. naman lagod kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuo ti Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan.